Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d un plat, yeɛni, on peut dire traditionnel n zik, ad xedmen, c'est un plat algérois. Sfiriyat s ufermaǧ yakul. Nekkini, zik ad ttuqimen, ad teslexseḍ axbiz deg uyennat, deg uyefk, mbeɛd ad teẓmiḍ, ad s-rnun mbeɛd le fromage. Nekkini j'ai modifié cwiya. Acu i xedmeɣ? Ad xedmeɣ s la chapelure. Ẓḍeɣ-t. Ad yettwarappi, la nettaf aṭas i morceaux n uxbiz akkaki lexsen weḥd-sen, des morceaux yakul. Donc j'ai pensé, nniɣ-as ad t-ẓḍeɣ akkaki, ça sera mieux. Voilà. Donc daki sɛiɣ 150 grammes la chapelure. Sɛiɣ daki yiwet n tebṣelt tameqqrant, parce que ad uqmeɣ cwiṭ i waki cuṭaḥ i la sauce. Ayaziḍ, uqmeɣ d ahisan tjuɣlin n zzit, leḥmiṣa, afermaǧ, yiwet n tmellalt akked lmadnus. Sɛiɣ daki ifelfel aberkan d cuṭaḥ n lqerfa. Lqerfa cuṭaḥ kan, yak un cube de bouillon, cwiṭ kan, parce que teqseḥ lqerfa, ad d-yettban le goût-nni-ines mliḥ mliḥ. Donc il faut pas doser lqerfa, ma ulac le goût ad yuɣal ala lqerfa. Donc wiki n da. Même la sauce ad as-uqmeɣ ifelfel aberkan akked lqerfa. Ad zwireɣ di la sauce. Ad s-d-kkseɣ akkaki lebṣel. Ad ǧǧeɣ kan ina xedmeɣ i cwiṭ la chapelure-agi. Ad ruḥeɣ ad ten-id-qliɣ. Ad s-d-uqmeɣ lemleḥ. Cwiṭ ifelfel aberkan. Yak cwiṭ n lqerfa. Ad s-d-smireɣ lḥemmuṣ-inna. C'est une sauce blanche. Ad s-d-smireɣ aman. Ad tt-ǧǧeɣ tura teww. Rniɣ-as-d aman, alma iɣumm akka cwiya uyaziḍ, iwakken ad yaf iman-is amek ara yeww. Tura ad d-uɣaleɣ les boulettes-agi. Ad sent-uqmeɣ cwiṭ kan n lemleḥ, axaṭer axbiz yesɛa lemleḥ. Yenna-t isem-is, afermaǧ, yella ufermaǧ. Rappiɣ-d daki 50 gram ufermaǧ-agi. Rnuɣ-as-d tamellalt. Madnus. Ad s-d-rnuɣ le fromage-agi ileqqaq. Ad rwiɣ tura kullec. Ad d-uqmeɣ cwiṭ n waman n zzher. Waki widen ur neḥmil ara, ur t-ittuqim ara. Akka kan. Rrec kan amecṭuḥ. Ad s-d-rnuɣ le cube de bouillon-nni akked ad ibninent les boulettes-agi. Voilà. Tura imi mazal ur yebzig ara, ad s-d-rnuɣ tamellalt nniḍen. Voilà. Alamma yeṭṭef iman-is. Ɛla ḥsab akken i tent-ḍseɣ, cukkeɣ ad s-d-rnuɣ snat. Voilà. Win, tzemreḍ ad tent-teslexseḍ s uyefk. Ad ternuḍ cwiṭ uyefk. Parce que laṣel-nsent déjà deg uyefk. Nekk kan i yebɣan ad d-uqmeɣ timellalin bac ad sɛant plus de vitamines, de bon, lbenna. Voilà. Donc, win yebɣan yezmer ad yernu ayefk. Atan. Voilà. Ma teṭṭfeḍ akka, xlaṣ. Ça veut dire ad tent-tewjed. Tura la sauce attan ad tettewwa. Ad ddmeɣ, ad formiɣ des boules. Twalam akken leqqaq. Win i yebɣan ad s-yernu ayefk, ulac, nekkini ssenyafeɣ akkaki. Mbeɛd ad rnunt tiwwit deg uyennat, di la sauce. Parce que tent-uqmeɣ di la sauce, ad cerbent. Voilà. Tura mi tuqmem une boule akka, ad tabẓem akka di tlemmast, ad teskecmem un petit morceau au fromage. Voilà. Ad tbellɛem mliḥ, parce que tura ad tent-qliɣ. Voilà, akka. Voilà. Bac ad yeqqim di ttnaṣfa, ufermaj-agi ur d-iteffeɣ ara. Voilà. Akka ad tent-id-kemmleɣ irkul. Atan ki sxedmeɣ daki, sxedmeɣ sebɛa n tḥebbuyin portion. Parce que ur ttuqimet ara aṭas imurṣuyen-nni d imeqqranen. Sxedmet-ten akka d imecṭuḥen. Ulac la boule ad timɣur. Donc, la boîte-nni n tmanya ad kent-tqid. Voilà. Kul yiwet, atan twalam amek i yettuɣal, tuɣal la boule tameqqrant. Donc, ttuqimet kan amurṣu amecṭuḥ. Voilà. Ad teḥwiǧem une boîte-nni n tmanya les portions. Ad tegri yiwet. Ça veut dire kul yiwet n tḥebbuyt ufermaj ad tt-tebḍum f tlata. Voilà. Ma tesmeɣrem cwiṭaḥ kan ad yuɣal aṭas. Donc, akka. Atenti. Ad tent-id-kemmleɣ yakk. Tura ad tent-uqmeɣ akkaki di la chapelure. Akka. Mbeɛd ad tent-qliɣ. Aql-i uqmeɣ-tent-id tura ad qlint. Ad tent-uqmeɣ arma zeggaɣit, ad tent-ǧǧeɣ. Atan tura ad tent-id-greɣ cwiṭaḥ à la sauce. Ad textxent cwiya. Ur ttaṭṭimt ara yeɛni. Voilà, akkaki. Ad textxent. Azal n 2 ar 3 n ddqayeq kan. Atan tura sfiriya-nni-inu, atenti wejdent, les boulettes, aki. Ad sent-rnuɣ akkaki cwiṭaḥ n lmeɛdnus sufella. Voilà. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Voilà. S tezmert imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.